Короче, творогтың суы мынау. Осын жемге араластырайын деп отырмын. Мына жем 10 в 1. Бізде килограмм 90 теңге тұратын мүшек. 3600 теңге ма сондай. Осыған араластырып аптасына 2 рет беремін. Балықтың иммунитетіне, денсаулығына бәріне пайдасы бар. Короче, бір килограмм жемге 100 грамм құям. 2 килограмм жемге 200 грамм сыворотка. Аптасына 2 рет берем.